Beagan Ghàdhlig aidh y ceir y Moncaidh aig y Chèilidh. Agus fan a hais na brein i'r fear-an-taighe, seo fear-an-taighe a bháidú. Y Moncaidh aig y Chèilidh. Bheadh na bodaich agus na gillean óga an sa Chaolas y cumail cèilidh a h-uile seachdain an san taigh ag Iain mac Nèill. Ha an taigh sin oisean an ráid a hadal sìos go Milton. Bheadh a seinn òrain Ghàdhlig agus a gís a sgeulachdan. Agus bheadh Iain mac Nèill a léigh an Oban Times don a h-uile duine a bheith ann san taigh. Bheadh a Moncaidh aig y Chèilidh cúteach, ach bearlis a bhí déanamh chléasan. Agus gosáiríte a déanamh chléasan iad Iain. Bheadh Iain a trot a Moncaidh. Chará Iain agus a Moncaidh idir misal ar y chéile. Ein éasca nar a bheith na fír ann san taigh Chèilidh, ha a Moncaidh sìos ar na sparan. Chanach go duine a dul sìos. Ba crach ben bentáda aige ar an spar agus clach na gá. Nar a bheith Iain trang a léigh an Oban Times, thoisich a Moncaidh ar a bentáda agus na clachan a thuiligh gael sìos iad ceann Iain. Ba sgeulachd iad Iain agus nar a thucht an bentáda agus na clachan ar a cheann, chará Iain cèilidh idir. Léim Iain amach as a chahar, va ferreg fórir, agus ruia an dé a Moncaidh sìos rathaid. Be siúd an Chèilidh, an seanmhátach a rui as dé a Moncaidh. Céilidh rá an sgeulachdan as an Oban Times an átheachgan.